Öncelikle hepinize selamlar. İkimiz de videoya mı girdik lan? Geri zekalı. Beyler ikimiz de aynı anda videoya girdik. Manyak adamla biz. Neyse bir şey olmaz kanka. Beğenmezler ya. Beğenirler. Beğenmezler. Mesela ben Şıtımı çıkartırsak şerefsizim. en baştan başla. Ben daha değil işte. Beyler videoyu buradan kesiyorum. En baştan. Kanka ben bir şey diyebilir miyim? 2 dakikalığına. Alt yazı koyabilir miyim böyle istediğimi diyemek için? Alt yazı. Bakarız yapabiliyorsan yapar. Tamam. En sonunda konuşabiliyorum. Videosu bitmiş. Oh be. Şimdiki beyler gördüğünüz gibi Poco ile birinci olmaya çalıştık, olmadı. Bulla çok iyi birinci olduk. Tamam tamam, o işler bitti. Sırada da bir tane daha birinci olacağız. Video devam edeceğim. Ben 3 dakika mı 4 dakika mı ne boyunca konuşmuyordum. Şimdi konuştum. İlk defa sesimi duydu takipçiler. Gelsene kardeş.
hayır. Mal. Oha. Oha. Yavaş oğlum, ciğerimi söktü. Lan bak ya. What? Aga hani takımdık? YBC miydi lan yoksa? Bir dakika, savaş günlüğüne gireceğim. Beni öldüren kim? Yok, bu değil. Neyse, bu maçtan sonra hemen bakacağım. Beni öldüren kişi hangi? Geri zekalıydı. YBC ise bu videoyu kendisi görsün. Ama yok, başka bir kişi ise, yani YBC diye kendini tanıtıyorsa bilmiyorum orayı da. YBC atsın bu videoyu, yorumu bakacağım. Oha. Yavaş kardeş, yavaş. Gitsene lan. Lan. Ya bak kardeşim, anlaşabiliriz. Al sana enerji verdim, geri zekalı. Dönüyoruz ya. Bu tarafta adamlar. Bak bak bak. Satıcı. Uf, ne aldı lan o kolt? Dörtlük. Beni yer. Bu sen beni yiyemezsin. Hayır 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 ya, hayır ya, yapma şunu. Kirike koyun. Evet beyler, Manyak Bey şu an bir video atıyor, hemen onu izleyin. Hatta kanalını, linkini de bırakacağım. Bakın. Bırakamazsan da benim sorunum değil. Arkadaşlar söyleyeyim diyesini. Her maçta nasıl en az ikinci olunur? En az bakın. En az. Hesaplaşmaya her türlü koyacaksınız. Biz de PUBG Lite videomuzu gönderdik. Beyler izlemişsiniz. Güzel. Hanımlar ve beyler. YouTube kanalımız vallahi güzel ilerleyecek bizim. Her zaman yayında olacağız bir de. Böyle 100 abone olduk mu canlı yayın yapacağız. Oyun canlı yayınları. Onları deneyeceğiz. Yani güzel olacak mı ben de bilmiyorum. Evet beyler, şu an video yayında yani. İzleyin. İzlensin. Kardeşim söyleyebilirsin bunu. Beyler kanala abone olun diyor. Güzel domuz. İzlensin diyor. Beyler bu arada ben bilek Niko'yu aldım. En düşük rütbe olduğu için çünkü en düşük rütbe yazıyor. Benim en düşük rütbem var ya aga, 10. Benim en düşük rütbem 3 rütbe, o da yok. Çünkü daha bugün savaş çıktı. Beyler siz de şimdi kulübümüze de gelin. Tabi Batuhan abimiz sağ olsun, dediğimiz gibi rapinden biraz esinlendik. Beyler bildiğiniz gibi gerçek adamı kullanmıyor. Ama o yüzden biz öyle. Bu Gördüğünüz manyak gibi. adam, benimki Batuhan diye geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kendisinde Crow var, bende Spike. Valla benim hesap böyle arkadaşlar. En düşük rütbe Rick olduğu için onu gösteriyor. Yani karakterleri az ama çok iyi oynuyor Cevo. Yani onu söyleyelim. Bir dakika. Davet gönder.
Hayır hayır ya, yok gönderme. Gönderme canım benim, gönderme canım benim, gönderme. Heh. Şimdi bu da bizim beyler son elimiz olsun çünkü video 10 dakika oldu. Kim biliyor musun kanka bu son maça? Bence yok, Poco çabuk ölüyor bende. Gir. Bunu Yani çektiği şey yok. Ha? Biraz böyle arkadan ses geliyor. Belki. Şimdi. Bakalım. O yüzden beyler şey gelecek. FIFA, PES ve bir sürü kapışmalar Jovo ile birlikte veya birliktelik olma. PlayStation'a da videolar gelebilir PlayStation'dan. Bu arada beyler korona, yani ellerimizi bol sabunlayalım. Bu koronavirüsü her yerde. Yani Türkiye'de de var. Böyle haberiniz olsun, koronavirüs diye adamlar eve incelemede bir şeyler çalıyor. O yüzden eve kimseyi sokmayın, biz koronavirüse bakacağız diye yerlere. Ama müfettişse sıçtınız. Eve almazsanız adam polisin. Kardeşim ne bela adamsın sen. Manyağa bak ya. Gel. Boğuyum lan ben, bu. Şimdi seni anlamadım. Ya gitsene. Bu ikimizin arasında bir ilişki kardeş. Abi. Ya öl artık. Ölmem lazım he. Gelsene. Za. Gel. Geri zekalı vuramayacağımı zannediyor ya. Gelsene oraya. Bu mu oldu? Hayır. Kendim seslendirdim oğlum bunu. Gelsene kardeş. Ölmedi. Allah, son anda yırttık paçayı. Ye. Hayır ya. Aha. Çıkışın yok. Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim ya. Yiyeceğiz. Öldürecek mi beni? Bir kişi daha ne olur? Gel kardeşim gel. Canım, balım, çiçeğim diyerekten öldürdük. Böyle bir numarayı. Ve beyler, videomuz bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.